I bob band neu cerddor llwyddiannus mae yna label trefnus yn cuddio yn y cefndir. Dechreuwyd I Ka Ching gen Gruff Ifan o Texas Radio Band a Gwion Schiavone gynt o Jen Jeniro. Dyn ni gychwyn y label 5 mlynedd nôl. Gruff a fi, y rheswm wedi oedd o'n i'n chwarae mewn band o'n Jen Jeniro a Gruff i Texas Radio Band. Gyda ddau band efo stwff newydd i rhyddhau, ond ddim efo label. So dyn ni jyst meddwl o'n ni gychwyn label i wneud o. Ar y pryd oedden ni'n gweld labeli bach fatha pesgi yn gorffennol labeli fatha angst yn gwneud stwff da ac oedden ni eisiau efelychu rheina rili. So oedd pesgi'n un label oedden ni'n edrych fyny ar ac eisiau gwneud stwff tebyg. So oedd hwnna'n reswm amlwg pam nathon ni setio fyny. Oedden ni'n rili'n gwybod be oedden ni eisiau gwneud. A mae bandiau wedi just dod ato ni, so y band cyntaf ato ni oedd Sen Segur. Dwi wedi gofyn iddyn ni wneud rhyddhau cassettes, sengl iddyn nhw. A wedyn o hynna allan, nathon ni just cario ymlaen, bandiau'n dod ato ni a ni'n cynnig i chydig o bandiau eraill hefyd. Do'n gweithio efo dipyn o bandiau ifanc newydd a Cpt Smith a Ysgol Sul. So just edrych ymlaen i helpu nhw i ddau EPs cyntaf nhw, i albums cyntaf nhw. Ymysg rhai o'r bandiau eraill sydd wedi rhyddhau deunydd ar y label mae'r Eira, Sŵnami, Violas, Huw M a Candelas. Dwi wedi rhyddhau ail album Candelas o I Ka Ching ac album Siddi a Palenco hefyd. Ie, dwi'n meddwl bod ni wedi dewis I Ka Ching gyda efo Candelas wan, just achos da ni ffrindiau da efo Gwion beth bynnag a amlwg mae Brannan yn chwaer i fi. Mae'n yn help. Ti'n ffonio am gyngor neu eisiau help efo rhywbeth. Mae'n jyst o siarad efo ffrind, ond eto mae'n gweithio mor proffesiynol. A maen nhw'n helpu, os ti eisiau pres i fynd i studio, maen nhw'n helpu fy hynny, ac helpu farchnata hefyd pan mae'r album yn dod allan, mae hynny'n help mawr. I ddathlu carreg filltir felly mae'r label yn rhyddhau casgliad amlgyfrannog arbennig a gig mawreddog yn Pontio Bangor i gyd fynd ar lawnsiad. Ie, fi'n i chwarae yn yr gig lawnsio I Ka Ching ar yr 23 o'r Orffennaf. A mae'r syniad maen nhw wedi gael o rhyddhau'r vinyl ma'n wallgo. Nathon nhw gael pawb ar y label i recordio can newydd. Felly mae'n mor ambitious, bydd yn egdyn neu Gymraeg. So i ddathlu penblwydd y label yn 5 oed, dyn ni wedi gofyn i bob un artist dyn ni gweithio fo, so 16 artist i gyd, i recordio can newydd. A rheini sydd ddim yn bodoli bellach, mae'n cwpl o remixes a recordiad byw. A dyn ni rhyddhau yr 16 can yn ddigidol i'r Siddi a nifer cyfyngedig o double vinyls, swish, neis iawn. Diwrnod ar ôl rhyddhau y vinyl, da ni wedi tynnu gig penblwydd i I Ka Ching efo mwy na lai pob un band sydd dal i chwarae. So maen nhw'n perfformio yma yn Pontio, yn Bangor, ar y 30 o'r Orffennaf. Tocynnau'n 20 pint, eich chi fynd ar y wew yn y prynu nhw. Ie, bendant fydd y gig na'n hwb mawr i'r label. Mae wallgo meddwl bod nhw wedi bod yn mynd ers 5 mlynedd. Ond na, maen nhw'n heiddi pob sylw maen nhw'n gael, dwi'n meddwl, achos mae gymaint o fandiau, neu maen nhw'n arwyddo gymaint o fandiau heddiw. 5 mlynedd nesaf, gobeithio. Gobeithio fynd i nôl yma mewn 5 mlynedd i ddathlu penblwydd 10 mlynedd y label. Os eisiau ni gyrraedd 16 artist arall hefyd dros y 5 mlynedd nesaf, so hwnna'n wych, ond gawn ni weld.